Hi everyone, kaise ho aap sabhi log? Ummeed hai aap sab ekdam mast honge aur swasth honge. To dosto, bishi manu request kuri thakise, Jonah laga bi koi dibi, Jonah laga bi koi dibi. Aji kali la viral boy Jonah, God Messenger la nam para jane. To aji to ami khan sob mili kena tai kiman kama ase, aru ami laga bi hudi thakise. To Jonah aru ami duijon bitor te kun bishi kama ase, janibo mon thakise koile video to last tak sabi. Aro video age naja age te channel te notun thakise koile morom para first ami la channel bi subscribe kuri dibi, aro Jonah ke support kura nishina ami ke bi support kuri koi kena request kura ase. Chalo guys, to etia ami khan sob mili kena tai la revenue tai kiman kama ase sai lobo de. First tai channel khuli kena thaka to October 9, 2021 te create kuri kena ase. Tai la channel to bishi purana hoi kena ase. Aro tai 2021 to 24 bitor te aji kali bishi viral hoi ase, subscriber bi zing zing uthi ase tai la to. To tai la subscriber ase 22.7K subscriber punchi jaise, 2 hapta nishina te zing uthi jaise tai la subscriber. Tai video upload kuri kena thaka to 921 upload kuri dise tai la video to, tai la total video upload kuri kena thaka to. Kali to moina te tai 5K plus subscriber pa ase, apuni khan support para pai ase de. Apuni khan bishi tai ke viral kuri di ase na. Etu para tai zing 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 uthi ase. Chalo guys, to etia tai khan la, tai la daily average te jabo ami khan sob mili kena. Tai laga daily average ase. Tai la daily average ase $8 ase. $8 ase tai la daily average, $8 to 121 ase hoile bi yate $8 he sabi, kunba time te 7, 8, 9 etu bitor te pa ase tai daily average. Aro tai la weekly average koise koile 53 to 850 dikha ase. Yate hoile bi apuni khan lowest paile sabi 53 sabi, ketiaba 45 pai thakibo, ketiaba 40 pai thakibo, ketiaba 60 pai thakibo tai weekly te. Chalo guys, to etia ami khan sob mili kena tai la monthly estimate to sai lobo de. Jonah laga estimate ase, monthly estimate to 228 to 3.6K dikha ase. Yate hoile bi yate lowest paile sabi 228 ase tai la. Yate $228 dikha ase koile tai tate ketiaba to upor niche olop solop to hoi jai. Tate 230 bi kamai thakibo pare, 240 bi kamai thakibo pare, 227 bi kamai thakibo pare de. To yate 228 dikhai kena ase tai la estimate monthly tu. Yate etu total kuri kena sabo ami khan sob mili kena 228 etu total kuri kena sabo. INR te kiman ula ase etu ami khan sob mili kena sabo de. Screen te sabi 228. $228 to screen te sai lobi apuni khan bi 18,904.96 Indian rupee ula ase. Poila tu kiman kamai thakise najane, ami khan hoile bi tai ajikali bishi viral ja ase. Tai la etu ase estimate tu 18,000 dikha ase, etia hoile bi 18, 19, 20 bitor te pai thakibo tai. Tai la monthly tu etia tai la yearly te tai enka pai thakise koile etu para bi uthibole ase tai. Etu nohoi kena etu para bi age jabole ase tai, etu hoile bi tai la etu nishina pai thakise koile yearly te kiman pabo etu sai lobo ami khan. Tai enika pai thakise koile yearly tak tu 228, 228 enika upor niche pai thakise koile yearly te tai 2.7K dollar to 43.7K dollar tak kamabo tai yearly te. Ete lowest te sabi 2.7K dollar dikha ase. Etu 2.7K dollar yearly laga tu kiman ula ase ami khan sob mili kena sabo. 2.7K dollar. 2.7K. 2.7K dollar te INR te 2,23,873.20 Indian rupee ula ase. 2,23,873.20 Indian rupee ula ase de. Tai yearly te iman tak bi kamabo paribo. Aro etu para tai subscriber uthi thakibo, day by day view uthi thakise koile etu tu ki, etu tu normal ase, 5, 6 lakh bi, 5, 6 lakh bi pai jabo tai. Apuni khan enika morom kuri kena tai ke support kuri thakise koile de. Aro tai la year, tai la monthly te 18,000 dikhi thaka bi, ajikali tai bishi viral ja ase. To ki 18 nai kena 30, 40, 50, 1 lakh tak bi kamabo pare apuni khan support kurise koile tai ke. Chalo guys, to Jonah viral boy laga to hoi jaise, God Messenger la nam para tai la to complete hoi jaise. Etia ami la jabo, bishi manu ami la bi janibo mon ase koise, ami lakh lakh kama la apuni khan ke share kuribole ase, video last tak hunibi de, kotha last tak hunibi. Chalo guys, to ami channel khuli kena thaka to sali khulise de. Ami la channel te visit kuri kena sai lobi. 2 week bi nohoi kena ase ami channel khola to, ini 2 week nishina hoi kena ase. Etu bitor te apuni khan support kuri kena ami ke subscriber tu complete kuri dise, monetization laga tu ini sob complete hoi kena ase, watch hours bi complete hoi kena ase. Apuni khan ami ke support kuri kena inika inika uthai di ase aste aste na. To thank you so much. Hoile bi itya tak to ami poisa napai. Etu monetization kuribole bishi lamba process jai de. Etu para ini first step, second step etu khan thake, ini short para koi dibo. Monetize on kuribole first step, second step, third step thake de. First, second to jung accept kuri dise ami ke, AdSense account bi approve hoi jaise. Hoile bi third step te etu content sai ami khan la content na YouTube khan para check kure. To ami etu apply kura to ek bar to reject kuri dise, etu para re-apply kurisile 3 din na 4 din hoise. Ite bi check kura na tai khan la message aha nai. Etu approve hua piche te ami poisa pa start hoi jabo. Hoile bi tate bi aro lamba process ase. Etu third step complete hoi ja piche te bi aro ami khan laga etu PAN card khan, Aadhaar card khan khichi kena pathabo lage. Etu piche te poisa ahibo. Etu para ami ketia pa start hoi jabo. Apuni khan logote screen te jing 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 share kuribo to ki tension lo ase. Na lukabo to, manu laga to olop solop lukai thakile bi ami laga to sida studio te para dekhabo to apuni khan ke. Chalo guys, to ami ke support kuri thakibi, Jona ke support kura nishina ami ke support kuri thakibi. Ami aste aste Nagaland te kiman YouTubers ase, sob manu laga aste aste loi kena apuni khan ke dekhai thakibole ase. Etu para ami najane laga naam bi thakishe koile comment box te koibi. Next ami Jamir la banabo koi kena bhabi ase, hoile bi apuni khan bi comments te koi sabi kun la bishi ahibo tai la banabole ase. Aro ya bishi manu Indian YouTubers khan la bi koi ase de, Nagaland bahar la na, Mister Indian Hacker aro kiba kibi koi ase. Ami apuni khan la bi aste aste ahibo, mon biya napabi, aji naile bi kaile porso to ahi jabole ase de, etu para mon biya napabi. Aro kunba khan ekta, ekjon duijon ami ke request kuri thakishe, YouTube channel kinka khulibo lage, bhal para kin, matlab tai khan to khuli ase, view napai, video upload kuri ase, to kinka khulibo lage, pura details para koibi koi ase. Kunba khan to poisa kinka check kure, etu khan la bi koibi koi ase. To aste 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 apuni khan ke ami jana tak to pura share kuri thakibo. Apuni khan najana bi ami YouTube phale to ami A to Z pura jane de. Etu para YouTube phale ami ki jane, apuni khan comment te koi thakibi, ami ki jane sob loi kena apuni khan ke share kuri thakibo. Aro apuni khan monetization te phasi kena thakile, reject kuri kena thakile, subscriber bishi hoi kena bi reject kuri kena ase, tai khan approve nahoi kena thakishe koile, ami ke inbox kuribi, ami la Insta laga username to link to description te pai jabo, channel laga bio te pai jabo. To apuni khan monetization phale phasi kena thakishe koile, channel phale kiba kibi effect hoi kena thakishe koile, ami ke personal inbox kuribi, ami help kuri dibo apuni khan ke. Chalo guys, to ami khan next video te log kuribo de. Aro koa nishina Jona laga kiman bi video bana ase, sob manu ke last request, morom para tai la video banaibi, ami mana nakure, nabanabi koi kena mana kura nai, hoile bi banabi, hoile bi koi dia nishina tai la ama baba ke to add nakuribi. Aro tai la comment box te bishi biya biya comment nadibi, morom para tai etu khan dikhi kena aro upor te uthi ase de, etia to moi la upor te jai loise nai tai. Next to ketia ami khan sob sabo, tai ketia Monti ke log kuribo sabo de. Tai etia to Monti logote fight kuri ase, ami tai la video kaili la dikhi thakishe. To tai ke support kuri ase, ami ke bi support kuri thakibi de.